YouTube thumbnail hung kikoi khu veleu chun, hiche laiya khu pon kang lihlih a kivon nupi ni le pastor khat chule Evangelist Chinkholam amaho li khu namu ding ahin. Hiche mi li ho hi Kuki nampi jou le nala hin lhem lha jing themgao lhem ho chu ana hin ahi. Hiche ho khu tilaiya themgao lhem igamsung uva ana kihasei ho chu ahin, amaho tohban chu tua hi Pi Chinkholam in ahin jop ahi ti hi isei nom uvin ahi. Hiche chungchanga hin LL Kuki in aseina chun, hiche mi li ho hi Kuki nampi jou le nala hin lhem lha a, tuni chan geiya hi amaho china hi namsung boi ahi, atin ahi. Amasapen a, tuni khoa ja umtah le pohnat umtah jong hi Pu President PS Haokip ama jong anatohna muna ahaitai ti thu akijan, pohnat le lainat umtah ahi. Hiche hi mi tampin asei chu Pu PS oimo ding ahipoi, amasa abul chu hiche GMFDI founder nu Pi Chinkholam jeh ahi, tin asei tauvin ahi. Hiche thua tuni khoa video ina sem diu hintin, eihon mi khat oimo gunsetna thu isei u hipon, inamsung u dinmun hi hichan hi ahitai ti thu chu ijauvin, inamsung u dinmun toh kitoh a thil che dan le thu kija ho joh hi mi lunghanna, mi kipana, igamsung khantouna, igamsung khantou louna ho joh hi eiho channel a hi itahlang jiu ahin, hiche jong hi ina hetthem kit diu ahi. Tulai igamsung u dinmun ichan hitam ti hi ivet diu akinomin, hiche chungchanga LL Kuki in aseina chun, hiche laiya ijah jong in sei tauvin, thumbnail a kitah lim ho khu veleu chun, Kuki gamsunga themgao lhem ana um jing ho chu ahiuvin. Amasapen in amaho hin mi tampi lheplhahna ahin nei uvin, ahi chungchona tuni khoin Pu PS Haokip ahin lhemlhauvin, tuni chana Pu PS Haokip khu dingdoh theilouva, akhut akeng akanpi uva, atoh ding tong theilou, asei ding sei theilouva, mingol banga kitung den in akoi uvin ahi. Abana Pu Jalman Haokip le Pu Doctor Hegin Lhungdim, Pu ST Thangboi Kipgen, Pu Soson Haokip, amaho jong hi abum ngol uva, akhut akeng akanpi uva, nampi natong theilouva akoi u ahi. Kuki nampi dinga poison lenpen, thilha Satan doi le ai choi ho chu Satan themgao hiche laiya lima ki imu ho, milim di ho, amaho jeh hi ahipen in ahi. Chung Pathen hiche thilha Satan manchah themgao lhem ho a kona hi kanampiu neihuhdoh uvin ti hi LL Kuki in asei in ahi. Chuteng tah jongle ihet u toh kilhonin, tuni khoin Pu PS Haokip jong anatohna kona ahaitai ti thu akijah in, organization thu le nam thu eihon asungnung thu imacha iha hetpouvin, chule eiho sei ngam jong, chuteng tahle eiho sei ding pot jong ahipon. Hijongle imu thei u chu, ama hi anatohna a kona haitai ti thu chu akijah in ahi. Thil dangdang tampi jong chu um nante, hijongle imu pen u chu GMFDI hitoh kisamkai a natohna le jat chomchom a kimanchahna ho ahung um lele a kona hi Pu PS Haokip jong atohkhompi lamkai chengin ama hi ana kicholsah u hitai ti thu jong akijan ahi. Hiche kaga jahdoh nia chun pohnat um lheh jengin, ama hi alal val hitai, achol val hitan, adam thei nang lhasam hitan, ama hi retire phat mongmong hitai tia kihaisah hile kipa um ding ahin, tuni khoin ama hiche chu hilou, adinmun hi jat chom beh ana hi pa hi lainat um tah ahi. Mi tampi a kona kija chu Pu PS anatohna a kona ahai hi Pu PS themmo ahipoi. GMFDI founder teni amani themmo ahi. Gel hunin nakioi hun hinam? Namsung lamkai kitoh tah um ho chu nangni nasuhkhen hon toh thakhat ahi. Ipi pi nahin boldoh hon a, nanung hon a mi nakijuisah hon a, lamkai tampi kitomo tah a naumsah lou hon ham ti hi mi tampi question hung lengdoh khat chu ahi. GMFDI founder teni nadam thei hon a ding ahi phot le, nanatoh hon chu habol in bol hon in ti hi mi tampin enghamna le gotna thu asei gam tauvin ahi. Hiche chungchang toh kisai a hin Pu Semtinthang jong nasatah in oimo mi tampin achan lo tan ahi. Ipi jeh ham itile, tahsa lam sanga lhagao lam buipi Pu PS Haokip atohna kona kiladoh ahi a, ama hi akiladoh a, akihaisah ahi ta a le, nampi makho ding sanga election politics, MLA ahilouleh MP buipi Pu Semtinthang Kipgen jong KNF in nahaisah tauva pha hilou ham ti hi mipi in asosangna le alunggelna thu hi ahung aban aban in ahung eudoh tauvin ahi. Ajeh chu Pu Semtinthang, chuteng tahle nampi lamkai adang dang ho jong atoh le atham mi tampi hin adeilou dan in akilangin, hiche jeh a hi nam lamkai toh le tham a kitah lou ho chu ahi ding dol a bol chet chet ding hi mipi in tulang a hin adei dan ahitai ti chu akimudoh thei in ahi. KNA hon nampi makho ding gelna a Pu PS Haokip in nampi makho ding sanga lhagao lama akisah bui tah jeh hin kiloikhomna a kona ahaisah tauve ti thulhuh akimu tan ahile, tua KNF ten jong nampi makho ding gelna ahi, nampi makho ding nungsun a MLA ahilou jongle MP election joh khohsa hinkho mang Pu Semtinthang Kipgen jong hi nalahdoh uva pha ahi ti hi mi tampi in alunghan husan a asei u gam ahitan ahi. KNA hon Pu PS Haokip atohna muna kona ahaisah bang uva, KNF ten jong akivaihomnau avelvet uva nampi makho ding gelna a MLA MP election ho po buipina lamkai ho chu eihon jong isuhcheh uva pha hilou ham. Pu PS Haokip idem uva, iseiset bang uva, nam sepai lamkai dang ho jong amitmo nau tampi um ahitan, amaho jong chu adihlou nau, nampi angailut lou nau seingam koima kium kit lou, mipi ho jong hi jaijo kijou kai ngap hitam ti jong hi gel thei khop set hi, adihlouna, amitmona isei uva, lunghang lou ho chu amitmona, mona adihlouna akisei jeh a, sei ding ahetlou ahi iti uvin, adihlou, amitmona iseidoh ngam ji lou ho, adih dan a hin ipom kit jiuvin, hitia hin thil hi akilep le, akilep le le jin, akilep dih tho ji tan, adihlou khat jong akilep, acham louvin, ada cham louvin, ilep doh, ilep dih tho ji tauvin, igamsung idinmun hiche chu ahi. Mipi lunghanna, mipi sosangna toh kisai a chun, Kangpokpi langa ho jong ahin, adang dang khel thei thei lamkai phabep pi ikhel uva pha ahi. Phung le chang in jong seidau hite. Lamkai anam mipi dinga man theilou chu kahlhah ham, lahdoh ham, bol jing ding ahi. Kipgen, Haokip, Khongsai, Touthang, aduh adah gamtin, ipi Kipgen le gen lou, ipi Haokip kip lou, adang dang ho jong buipi pou te, phung le chang a bui pou te, Haokip kip lou thu in bui pou te, phung le chang in jong sei tahih uvin, aphalou kiti lamkai phot chu igamsung society sung uva khel a pha ahi. Gari sideh duh in, kum hiti chan in eihin poh uva, athi amang tamtah kium ta a, tua dih dih gari model thah thah, engine hoi tah tah um ta a, gari si mi tamtah thina thei gari akitol tol a ija pang ding ham. Lamkai ho khel thei thei khel ding ahi. Lamkai ho jong, kei kalhasam tai, nei khel tauvin, tia ikamchang u ilha ngai u hi. Ei jong kihat lou lai, kihat talou, kidam thei talou. Ahivanga chu eima ding kigel jeh a, atoh thei, ahilouva atham thei ho dinmun kichu chu jing kiti ho jong hi bolda thei leu hen, igamsung khangtou vinte ti hi ahi. Igamsung le inamsung u dinmun hi tuchunga Pu PS ama anatohna kona ahaitai ti thu akijah hi mi tampi in apuna in alunghang poi, alunghang lou dan akimui. Alunghanna pen chu ipi ham tile, houthu lam toh kisai a GMFDI founder teni chu mi aha lunghan lheh jengin. Tulai tah chi mama jeng ahi. Ihot topic u hi. Kei vang chu, tulai tah a igamsung u hi louso um pen a kagel chu GMFDI lhagao lam thu a ikinil u. Hiche pa hi ken kapohnat pen tah ahi. Thudang kinilna ding dang umlou ham? Khantouna ding thusei ding dang umlou toh bang jeng ta. Social media alen aneo, miching mithem, abonchauva hiche GMFDI a kinilna kibou tamna ngen hita. Kinilna ding hin pudoh ahi jeh uva, kinil dinga lom ahi nai. aboi chu ahin pudoh ho, hiche chu aboi ahi. Ahin pudoh teni chu aboi momo ahi, ikoi hon hinam, evangelist teni in jong ingaito uva pha ahi. Mi tampi social media a alunghan nau vetna sima hoi hitalou ahi. Idam thei diu hinam, ithilbol hi idih ding hinam. Mi tampi in Pu PS natohna kona ahai hi GMFDI founder teni ngohna nachang hon tan ikoi u hinam. Chuteng tahle, nangho a kona lamkai dangdang seiset japi a mi tampi in thu aban aban a ahin pohdoh tau hila, ikoi u hinam. Pu Semtinthang ho jong, amaho jong, ijat in mipin dem hen lang, seise jong leu hen, amaho in anop dan dan a na atoh u ahin, thilphang tampi aboldoh uvin, thilse jong aboldoh thei u ahi. Mipi seihat vanga jong kan ding ahipoi. Mipi in ijat isei uva ibol vanga kan ding ahipoi. Lamkai kiti chu, lamkai ahina jeh a chu koiman alona jeh ahetlou ahi. Hiche min alona jeh ahetlou kiti chu lamkai kiti ahi. Hiche banga tuni kho a ilamkai ho jong koimachan alona jeh ahetlou ahi. Amavang, Pathen natong khat le Pathen lhacha le soh khat ihinauva isei nom u chu, lamkai houbung sung hen lhagao lama, tahsa lama lamkai kiti ho jousen vang, mipin aseihat man in natong pou hitin, eimo le eiho mo ilungthim sung uva thudih le thutah a vaihom thei cheh dingin joh panlau hite ti Pakai mina ikitep nom nau joh ahi. Igamsung kikhelna um ngaitai kasopite ho. GMFDI bui phat hitapoi. Kinel phat hitapoi. Namsung jat chom chom thu a lamkai ho seiset ding, mipi toh lamkai kidinte ding ahitapoi. Tua ikidintepi diu chu mi tampi um ahi. Eiho le eiho kinau hitin, eiho le eiho kibui hih jongle hon, ikibuipi diu, ikinahpi diu gamsunga hi, namsunga dimset ahi. Meitei toh ikidou uvin, Naga toh ikidou uvin, adang dang tampi toh ikidou uvin, government kichan gei toh ikidou ahitai. Dou ding tampi inei ban, eiho le eiho ikidou uva le chun, ilujang ma buina dim jeng ahitan, eiho le eiho heart attack a ithi gam diu, eiho le eiho ikitha diu. Ideipi pen u chu, buina ahung kipatna eihon ina chepi pen, ina dei pen chu separate administration hilou ham. Ahile tua lehlanga i demand u le, ithil thum u hoilang gei tam. Ibuinau chu apatna le alehlang hi akikhel lheh tan, tua ibuinau achom joh ahitan, pohnat umtah ahi. Kikhelna vang ingaicha mong mong tauvin. Christian masa ho chun vetjui ahilouleh vetton thei tah in ana hing uvin. Christa nungjui ahinau chu hetthei tah le kilang tah in hinkho ana mang uvin. Tulai Christian te le houbung atamjo chule hou lamkai tamtah in ihina dingdoh lou, ihi talou jeh u, i um talou jeh uvin, vetjui thei jong i umdoh kit tapouvin. Hiche jeh hin mi tamtah in Christian akiti le ahekhel ji tauvin, imangkhel ji tauvin ahi, ilakhel ji tauvin ahi. Ihin dan le ichon dan hi tulai a hou religion dang ho toh akikhehna um beh talouvin ichon uvin. Midang ho Pathen koma hin puilutna ding thenna hinkho jong imang tapouve. Hiti ahitah jeh chun i Christian kiminvonau hi abana ahung um ding khangthah ho dingin vetjui thei le deitheina dingin aum tapoi, pohnat umin ahi. Houbung church hi lhagao lama kiloikhomna ahin, lhagao thua kiloikhomna, lhagao mi alhom behseh tengle hin boi jeh ahi. Tuni kho in alhom behseh tan, ahung khangleng ding chapang ho le khangthah ho dingin thanop um behseh lou hou khat ihi, isohdoh gam tauvin ahi. Christian minu mipa te le hou lamkai hon i Christian hinau hi vetton thei a i um talou jeh un, chapang ho le khangthah ho dingin i Christian hina uva kona ajil thei diu le lunglutna ahilou jongle thanopna anei theina diu aum behseh tapon. Khangthah tamtah houin ahung kai ji nauvin, Pathen houkhomna achelhah jing sungin mobile phone kichem loi, amina houin kai loi, chatting abol uvin, houin sunga jong Pathen ginna um tapon. Amit u atol lele jiuvin ahi. Ipi jeh a hitia hitantem, question lentah um ahi. Ajeh chu lhagaova hing Christian aum tapon ahi. Pathen ging aum talou jeh in khangthah ten jong gin ding Pathen chu aging tapouvin, jabol ding Pathen chu ajabol tapouvin ahi. Khangthah hon houin sunga kimanchahna jouse a pontho tah in pan ala jing nauve. Kaikhomna a la asauvin, tumging thei ho, musical instruments, chule adang dang ho jong amangcha uvin, chule houbung sunga khanglaite kiloikhomna a jong pontho tah in pan ala jing nauve. Ahinlah, alangkhat a neh le don thenglou le numei pasal adihlou lama kiloikhomna, chule Pathen deilou chonchan le hinkho jong amang kit uve. Ipi jeh hintem? Ajeh chu khangthah ten tahsa le lhagaova adih le apha, chule thutah akijilna diu nu le pa te ho, hou lamkai ho, namsung lamkai ho a kona imacha amudoh lou jeh u ahi. Bible a kimu Christian hina dihtah, khat le khat kijabol tona, thenna hinkho, Pathen ginna ti ho hi tulai Christian minu mipa hou lamkai khangdong ho a kona mudoh ding aum behseh pon. Tukhanga Christian te hon hiti bep seuva hi ihin uva ahile, abana hung lhung ding khang next generation a khangthah hon Christian sakho hi hou jat chom chom ho toh kibanga ahin lah kit thei nalai u ahi. Tua GMFD a isei tobang hi. Ahinla Christian dihtah aum tapoi iti nau ahi dehsam pon. Pathen gingtah Christian dihtah, Pakai lhacha natong dihtah jong tamtah aum ding tahsan um thou nai. Muthim salvah ding Christian te ivahdoh tapouvin, Christa kom hin jon mihem tamtah kipallhuhsah joh in ipang tauve ti iseidoh nom ahi. Hijeh chun ichondan u le ihinkho mandan u Pathen thu toh kitoh in khel u hitin, vetjui thei tah le miten Christa akimudohna thei diu joh ahi, hing u hite iti nom u ahi. Ihoubung le igamsung uva kikhelna angaicha in, abana ahung um ding khang next generation beh a khangthah ten atah a Pathen ahin hou theina diuvin, tahsan cha kahi ti jousen kikhelna nei tau hitin, pan la jom hite ti hi iseidoh nom ahi. Second Chronicle bung 7 chang 10 le chang 4 lang chu ivet na le ipi asei em? Keima mina kikousa kamite chu ahung kineosah thei uva, taona anei uva hitia hi keima angsung ahin hol thei uva, athilse bolna uva kona akiheimang uva ahile, keiman jong vana kona kahin ngai a, achonsetnau kangaidam ding, chule agamsung kadamsah a, kaphatsah ding ahi ti hi asei in ahi. Isei nom u chu, igamsung, i society sung hi kikhelna ingaicha mama tauve ti hi iseidoh nom ahin. Tuni khoa ibuinau hi buina thei hinam, hol u hite. Buina ding dang joh in bui u hite ti jong geldoh u hite. Hicha kabui sangin hiche joh in bui inge kate. Hicha mi toh kakidal sangin hiche joh in mi toh kidal leng phante. Hicha mi toh kakidebate sangin hiche a jong mi toh apha dingin kidebate leng phante ti hi eima hon igeldoh diu, ikihet cheh diu ahi. Tahsa lam le lhagao lama khantou hilouvin ikhang soh lheh tauvin, pohnat um lheh jingin ahi. GMFDI jong akichai kon lam ahitan, tulanga aban abanin thil ahoilou tahtah hung soh tan. Isei jiuvin Pakai lhacha hon tampi jong asei jin, isei ji nauvin, hou dihlou kiti chu sot ngailou, ahitah bangin kilang jongle khatvei teng kibung lha thotho ding kiti ahin. Hiche hi ngailutna neitah Pathen thu he a sim hon eihilnau hi ngai u hitin, idihlounau joh hi phongdoh u hitin le, hichu kingaidamna le kitona hiding ahi. Asei hon jong seisei jing, adihlou hon jong adihlounau seilou, mi toh kinel nel jing. Hiche jeh a chu kinelna le kibouna sangcheh sangcheh jing, neocha khat a thip ding chu thip ji talou ahi. Igamsung uva hin kilungkhat thakhat in pan lakhom cheh ute ti hi achaina pen a iseidoh nom ahi intin, Pu PS Haokip jong, ama jong sot tahpi na hichan eitohpeh nau jong kipa thu isei uvin, lamkai Pu Semdinthang adoh adang dang ho demna bol pou hite. Hisanga chun eihon isei nom u chu, lamkai ho joh in lungset tah in, mipin kakineppi nau, mipin eikineppi nau ti hi geldoh utin, eimo lungthim joh khol u hite, kigel te tia ikitem nom nau joh ahi.